Ripengrang, Aadhaar card form, je somoi Aadhaar card gital ka·na gita sienga, unode an·ching Aadhaar card center-chi re·angenba form ra·na gita nanga. Aro basakobade haida ID card-chi taria ong·ode form ra·dikeba, gapateba, fill up ka·eba ka·na gita man·a. Indiba jean Aadhaar card, oh, jean voter ID dongja, indakgiparangde nokma sign nanga, indakgiparangde form ra·enba nokona re·baeba aro chongsa re·angenba ka·taina gita nanga mo. Iako na·a jiko Aadhaar card center-chiko ra·na re·ange ra·na nangkechan, nang·ni mobile-o na·a download ka·enba, print ka·enba, already tarienba, na·a re·ange salsanon tarienba, ka·enba re·bana gita maidakode man·gen. Iani gimin anga na·simangna da·alo mesokatenga. Maikai nang·ni phone-chi na·a download ka·enba print ka·na gita man·gen. Anga iako download ka·aniko na·simangna skiatenga. Ian request video ong·a. Iako anga request ka·giparang dongani gimin tariatenga. Aadhaar card update ka·ani form-koba anga na·simangna download ka·anikoba anga skiatgen, mesokatgen. Uni gimin na·simang video-ko nibo, uni gimin skiatgen. Da·ode joljol an·ching niangna hai. Da·ode ian na·simang na·simangni Chrome browser-ko open ka·enba ian dake search ka·bo, ne. Dake search ka·bo na·simang. List of applicable supporting document for verification UIDAI mo. Iako na·simang dake search ka·bo, iako ja·mande search ka·taibo, type ka·emna mo. In ja·mande iano na·simang iako scroll down ka·bo, scroll down ka·enba ia na·simang iako nikenga. Iako list of supporting document UIDAI mo. Iako click ka·nasan nangaia. Iako click ka·on na·simang ia da·ode download ingipako na·simang click ka·taibo, ong·aigenok. Da·ode ia ong·aha mo. Da·ode iade jemangan voter ID card dongkuja, ian dakgiparangnisa. Da·ode anga iako mesokatchenga, jemangan voter ID dongja, iamangde nokma sign ka·enba, nokmani signature-ko ra·enba ka·na gita nanggen. Iako na·simang print ka·emna tarienba re·angna gita man·gen. Da·ode iano na·simang fill up ka·na gita nanggen, photo nanggen, nokma seal aro sign baksa nanggen. Iako tarienba na·simang ra·angna gita man·gen aro date of birth, birth certificate ra·angenba ka·na gita man·gen. Iako maidake fill up ka·gen, na·simang fill up ka·anikode man·aigen ine chanchia. Je man·ja ong·ode na·simang comment-o uiatbo, uni gimin anga iakoba tariatna gita neng·nikjawa. Indake na·simang download ka·na gita man·gen. Aro na·simang link-o na·simangni description-o link-ko anga na·simangna on·atenga. Iako click-on direct na·simang download ong·aigen. Na·simang uchi Chrome-o re·angeba type ka·na gita nangjawa. Uni gimin anga dakna gita na·simangna description-o link-ko on·atenga. Iako click-on na·simang download ong·aigen. Uni da·o an·ching da·ode new enrollment update-naba an·ching iani form-koba an·ching download ka·e anga na·simangna mesokatenga. Da·ode na·simang uidai.gov.in website-ona re·babo. Da·ode iako iani link-koba na·simang description-o man·gen. Iako na·simang scroll down ka·bo. Iano na·simang Get Aadhaar ingipako click ka·ataibo. Da·ode iako scroll down ka·bo, scroll down ka·angaibo, scroll down ka·angbo, scroll down ka·bo mo. Ian nikenga na·simang. Da·o nisokatna. Aadhaar update correction form mo. Aro iano apsanba man·gen na·simang list of supporting document-koba. Aro ian na·simang nikgen. Iako na·simang, iako click ka·atnasa nangaia. Iako na·simang click ka·atbo. Da·ode download ong·aha. Download ka·atenga. Da ian emo. Ian dake na·simang download ka·enba, na·simang an·tangan download ka·e, gapate nokonin ready ong·enba, re·ange na·simang Aadhaar card-na photo ka·e ra·bana gita man·gen. Iakoba na·simang description-o iani link-ko man·gen. Na·simang description-o iani link-ko sitebaton, na·simang direct-an download ong·aigen. Iako anga na·simangna description-o link-ko on·atenga. Indake na·simang dakna gita man·gen. Aro na·simang form gapatna, fill up ka·na changja ong·ode, comment ka·atbo, anga iakoba maikai fill up ka·gen, iani giminba anga na·simangna video tariatgen. Aro ini kosakon ian dake form download ka·na maiba changja ong·ode, na·simang comment ka·atbo, Garo Comedy sing·atbo, anga na·simangna reply ka·na gita neng·nikjawa. Ne, unigimin na·simang sakantiko mitela, ia video-ko nienna sakantian ma·sigenok ine chanchia, mitela.